Itinagaysa ni Attorney Charito Malicad at City Tourism Officer, iti siyudad tilawag dagiti nilaon ti aktibidades, ti Diamond Charter Month Celebration. Imbatad na itatangal daw, June 12, ket aday ti wrestling ceremony, iti sangwanan tilawag City Hall, kas parang celebrary ti Independence Day. Kasabay nga day ti parada, into numalema ti Sabado, wano day ti awaganda, iti LGBTQIA parade kas paset ti Pride Month celebration nagkendad dumapay. Linggan tayo man dito do detalye manipo de kini Attorney Charito Malicad. 12 met dati kas kagangay nga replaying tayo kas parang celebrar iti Independence Day tayo. After that ket adanto datay LGBTQ month kami data Pride month data nga June ket na i-incorporate iti Charter Month celebration tayo iso nga inton June 14 addanto ton Sabado addanto datay makunkun nga Pride Month parade kalpasan deta Pride Month parade ket addanto datay Sunshine Queen ako na tayo ti Rabii na alas 6 ti Rabii kalpasan ti parade Sunshine Queen dito datay gay beauty pageant nga maangay ditoy basketball court tayo ditoy City Hall. After deta ket addanto misa tayo into no June 18 kas panagyaman tayo kadaytoy nga tawen ket 60 years old den senior citizen detoy ingingoten tayo nga syudad ti Lawag. Inton June 19 met inton no mismo nga charter day na detay ka birthday ti syudad ti Lawag ket maangay to iti panang award tayo iti best lopong tagapamayapa kadgidi barbarangay tayo. Iso ito basketball court tayo ito manen. Ison to deta iti panakaselebrar tayo iti Charter Day June 19. Ton June 20 sumrekton datay Marunggay Festival nga kankanayon incorporated met iti Charter Month celebration tayo. Deto iti makaikaupat nga tawen panang celebrar tayo iti Marunggay Festival ket ton June 20 addanto iti Dulang Festival. Dulang Festival iso datoy panagko-contest iti panagluto nga ti nang runa nga elemento nga maaramid or maaramat tapno agluto tayo ket datay marunggay nga dito ito ket pakisalyan diti local council of women tayo. Okay, inton June 23 addanto met awarding tayo tinego cards by our CSWD iti qualified beneficiaries detoy ken iti alas 4 deta June 23 bigbigan tayo to di tayo top taxpayers tayo iti syudad ti Lawag. Inton June 24 deto datay plant e marunggay. So addanto papanan tayo opisyales iti syudad ti Lawag nga pagmulaan iti marunggay at the same time simultaneous to detoy nga amin nga barangay ket ma-encourage nga makigeddan nga agmula iti marunggay June 24. Inton June 26 apo addanto datay milestone award and distribution of social pension para kadagiti senior citizens tayo, solo parents ken PWDs tayo 26. Ken ti June 27 addanto datay gandang lolo ken gandang lola para ti senior citizens tayo iti basketball court ken agmalmalem deta June 27 ket maangay datay job fair nga iuswat ti syudad ti Lawag nga ti venue naket ditoy kaluklukat nga kadadakkelan nga mall iti probinsya tayo nga Ilocos Norte. June 12 met dati kas kagang Adijay ti paset ti panagasarita ni Attorney Charito Malicad at ti Tourism Officer iti syudad ti Lawag. Tamag iti syudad ti Lawag kadwa iti 99.5 as in Lawag Idol John Gistin Tatak or MN.